Саха киһитэ сыспай сиэллээххэ ураты сыһыаннаах. Өбүгэлэрбититтэн кэлбит үгэһи күн бүгүн тыа дьоно эттэригэр-хааннарыгар иҥэринэн, дьөһөгөй оҕотун көрөн-истэн, иитэн кэллилэр. Сэтинньи ый сылгыһыттарга түбүктээх ый. Ол курдук сылгыны араарыы ыытыллар. Бүгүн биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгэр тиийэбит. Хорообут хаһаайыстыба ынах сылгы иитиитинэн дьарыктанар. Сылгы иитиитигэр Хорообут хаһаайыстыба племенной собуот ыстаатуһун 2 сыл анараа өттүгэр ылбыта. Онон плем хаһаайыстыбаҕа сылгыны араарыы үлэтэ икки бүк эппиэтинэстээх уонна түбүктээх буолар. Дьэ онон бүгүн биһиги кылгастык да буоллар кинилэр үлэлэрин кытта билсиэхпит. Дима, что это хамсан? Ой, ой, ой. Бу ийэлэриттэн ылабыт, аҕаларыттан ылабыт. Ветеринарная служба үлэлии сылдьар ити. Матайчытын. Ээ, мастан дииллэр. Мастан хайаамыз Сиэрдиэ дөйүтэр. Да? А, бэккэ дөйүтэр. Да? Бу көтөн хаалар дии. Кэттэҕинэ көтөр. Аха. Ото ол өттүгэр турар буоллаххын. Аха. Аны бу помощнигым. Сканердаах, блин, онон нүөмэрин идентификационный чиптардаах. А, дьэ видео собун, дьэ, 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 бэйэтэ көҥүллээдэ быттаалах. Э, о, минус тумай, маны компьютер уста. Э, хо. Бу маны маны хараабы дьүһүннүүрү Улаан. Бу хайдах дьүһүннээхтэрий? Бу улаан дьүһүннээх, ол сырдык көкөттөр. Ол ветеринардарын буоллаҕына, ол икки өттүккэ сылдьаннар Эмириэр ити витамин диир. Үөн түһэрэр. Ээ, онон биир хайдабыт да бу. Саастан тохтууллар. Аха. Манна Бу булла. Булла бу күөх түктэйи. Итинэн тимирдээхтэр дии. Тохтоору дьөрө көттөрү. Манна хуруйар бу хуруйабыт аны 15 нүөмэрдээх. Маны барыта хуруйабыт. 05 05 504 Бу Меркурий тест тоха киирэр компьютерга. Уонна агропедерга көстөрө буолуо. Ити моонньуттан тардыы ити тымырын баттыыллар. Аны бу убайбыт хаан ылар. Тымырын баттыыллар дии. Аха, тымырын баттаат. Ситэри баттаабаттар ол иһин. Онтон бу убайбытыттан наама оҕуллаллар тымырын хадым. Ситэри баттаабаттар да? Онто кыайан да таппаттар буолар. Бу оннук гынанна о хорук тымырын кыадык күүрдүү биэрэр. Мире манна ким баһма таах диэхтээх, оның билигинэн астынньаммыт Илиигинэн бигээн булан дьэ. Иди биирдэ баһаайа. Тахтаары. Бу быйылгы 2,5 сыллаах төрүөх кубаһалар. Кыстааччылар да. Ото билин да билин манна да киирэбит, тыһытын атыырын алаарабыт. Уонна иитиллэри иитиигэ, забойу забойга, оннук бүтүн наардыыбыт. Чиптыыбыт, укуоллуубут. Дьэ бу киирдилэр. Бүгүҥҥү өйдөөн көрүнэр баата биир маастар. Аата бу плен өр сыллааҕы плен үлэ түмүгэ. Иитиллээччилэри кутуруктарын быһан бэлиэтээн хаалларабыт. Это били буккуймаарыбыт. Бөбөлгө бараабыт диэммит. Икки буолла. Мына аан иһэбит. Үс буолла. Бу кустук диэн линияны сылгыларбыт оҕотун оҕолоро. Ото уолаттар даҕаны тулуйан үлэлииллэрэ махтал диэбиккэ дылы. Мероприятиета дэхэ хыралаах. Бу туох били плен буолар үлэ үттүмүгэ ынырык буолла. Эй ирдэбилэ онно не уолаттар тулуйа сылдьалларыгар махтал диэххин баҕарабын хаһытаан да диэн. Ото хаама тутаа дьоннор бу саамы биһиги бу ирдэнэр ыарыы утары өрүү инники профилактика оҥорон биэрээччилэр бу кинилэр буллар. Быраастар холобур киһини эмтиир буоллахтарына биһи тугу человечествоны барытын көрөбүт диэбит курдук. Биһиги төһөнөн оттон биһи Сүөһүлэри ыарыыта суох оҥорор буоллахпыт да үчүгэй үчүгэй аһынан аһаан олорор буоллаххыт. Ата манна үлэлээппит ырааттаҕа дии, ол иһин була иһин элбэх киһини кытта мин үлэлээтим аттат. Бу уолаттар паапаларын эһээлэр кытта бииргэ үлэлээбит киһи буоллаабыт. Урук бастака үөн түһэриитэ муннунан муннунан ууну ээ муннунан иһэрдэр этибит эмиэ билигин була куолунан була ларыы түргээтээн турар. Уоннаттан, конечно, биһи бэтэринээрдэр аҕыйахпыт. Холобур, биһи хайаастыбабытыгар хорообукка үһүөбүт эрэ. Онно буллаана сүһүөбүт тыһыынчаттан тахха, ылгыбыт тыһыынчаттан тахха. Бу хорообут нэһилиэгэр диэн. Хорообут нэһилиэгэ. Оччо олох үлэ эһиэхэ күөстүү оргуйар эбит диэбит. Биһиэхэ биһиэхэ күһүн саас саамай күөстүү оргуйар. Ону таһынан аны ытын куоскан эмиэ баар буолар. Арба даҕаны. Быһылаас күннэр тураннар да биһи син основной бүтүн бүтэрэн эрэбит. Оттон билигин син биир син биир саҥа йылганы соһуллуохтара, син биир сылгы дьэ сылгы көрдөөн булуллара үөнэнэ проблемата буолна. Онон хаһан бүтэрбит точно киһи кэлэн эппэт. Көрүҥ бу уколларын томмотун диэн кырдыр эрэ таһаарар. Бу. Ай. Иэрэмнээх. Ити билин үөн түһэр эрэ мин угуһайдаҕым да? Өссө бүгүн халлаан сылаас дии. Бүгүннэги сылааска түбэстибит. Да ол красканы хайыты кытта. Бар хаалар диэсилэр. Аһы ото бу атырдар ол иһин ити забойга. Ыраахтан көрөннөр мясо бараллар да. Саха сиригэр сылгыга уопсайа 25 племенной хаһаайыстыба баар. Ол иһиттэн үһэ племенной сылгы собуота. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар хорообут хаһаайыстыба сылгыга соҕотох плем хаһаайыстыба. Ол эбэтэр кинилэр сылгыларын хаана тупсарыллан, саха сылгытын боруодата буккуллубакка, үс бастыҥ линияттан атыырдар, биэлэр тахсан, чахчы, саха киһитэ астына көрөр дьөһөгөйүн оҕолоро. Хорообут сылгы собуота 500 чыка сылгылаах, ол иһиттэн биэтэ 258 төбө. Быйыл төрүөх 60 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Биһиэнэ буолла якутская порода коренного типа диэн. Бу саха сиригэр хаама элбэх. Бу сурааһына көстөллө бастаабыт. Итинэн көрөммүт примерно высота холка, аха уонна кривая, били косая длина уонна уонна ленталаахпыт ол объем груди онон ото даана ылабы барытын. Тэҥэһэ бачча саастарынан буолар буоллаа дии. Уонна ону бүтүннүү ол отчуоттаах ити тэннээн. Мэҥэ Хаҥалас хааты буоллаҕына ол агроплем агроплем зоотехниктаах ол кыыс кэллэҕинэ манна бонитировкалыыбыт. Төрүөх бырыһыаныттан 15 бырыһыан плем продажа диэн ирдэбиллээхпит. Ону быйыл буолла 25 плем продажа барыахтаах. Олору буоллаҕа хаан ылабыт диэтэ бу көрдүүт дии. Онно буолла ити морфологическай генетическай анализ барар. Ону ийэтэ, аҕата диэн достоверность диэн ирдэбил баар. Маннык убаһа, чииптээх убаһа, маннык чииптээх ийэтин хаана сөп түбэһэр диэн онно дьэ хаана хабыт ол. Сөп түбэһиэхтээх. Плем репродуктор диэннэргэ төлүөлүөхтээхпит. Плем репродуктордарга биһиги сылгы маннык поставкалыахтаахпыт. Сирбит-уоппут уйар эбитэ буолла биһиги улахан сылгылар атыылыахтаах этибит. Тиҥэһээ, биэ оттоон иһин бараммыт поставкалыахтаахпыт. Ону биһиги бу сирбит уоппут эппиэттээбэт. Конеемкость диэн понятиеҕа били Мэҥэ Хаҥалаһа картаҕа көрдөххө бэйэ кып-кыра дии. Биир түбэһэ 18 гектар диэн холобур. Оччо эһиэхэ билиҥҥи туругунан холобура ити түс сүүсчэкэ сылгы кытыар эрэ тиийэр Аһаа, кыахтаахпыт дии. Онно эрэ тиийэр кыахтаахпыт, онтон да ииттэхпитинэ оттон элбээтэхтэринэ айахта били айахтара тиийбэтэ оттон ырыга сылгыла буолаллар булла. Ити уже максимум потолок. Онтон ордугу кыайан хайаабаппыт. 80 сылларга плем буолбуттара буолуо. Бастаан плем станция диэн. Онтон ата бу үлэ бөҕөтө баран аны ол племы ылаллара кинилэргэ субсидированнай диэ. Биһигиттэн ыллахтарына возмещениелаах. Өссө ол возмещение хайыы сылдьыбыта диэ. Тоҕо аас бырыһыан буола сылдьыбыта аҕыйах сыл. Ол аата почти биһигиттэн ылар буолта босхо баһыланаллар диэн дьон дьон били бааһынайда нэһилиэк кыайан ыларыгар дьаха төһүү күүс буолбута. Оны элбэх. Таба өйдөөбүт дьоннор бааһынайдартан ыллахтара дьэ аны отубут быдьаһа эмиэ били туохтаах. Убаһа убаһа төрүөҕүттэн Туона төһөрө бырыһыана тылыктаххына. Аһа ол баатын буолбата иһэ хардым төрдүн биэс сири сылдьан атыылыыбыт. Бу бастакынан киирдэ. Эба атырбыт диэн. Атырбыт киирдэ. Көҕөччөр дьүһүннээх диэн. Бу эдэр. Алталаах аҕыстаах айын эрэ буолуо. Ха. Бу дьүһүннэри көрүү бу бу плен сылгылар Били селекционнай үлэ барбыта биллэр диэн. Ате чиптаан эрэ бастакыны ити кэнниттэн хааллыбыт. Били мохсугатынна диэн. Ытырыа да? Ытырыа да? Да? Харахтаах аха. Тыбыга дии баттаҕын сонно хойутуохун сөп. Ээ, уу наша дьиэ атыыры бу маннык кэлэн киһи да? Наша дьүһүннээх атыыр дии уонна. Көкөттөр. Оҕолоруттан билин көрүөхпүт дии оҕолорун. Көкөттөр буолаллар да хайдах буолаллар. Кини Бу туруга үчүгэй диэн дии. Бу туруга үчүгэй диэн. Наша үчүгэй. Сыл аайы маны тугунан киирэн барыахтаахтар, оччоон да хымныыллар. Аҕалара көкөттөр, ийэлэрэ кугастар этэ уонна көбү маннык дьүһүнү биэрбиттэр. Обычно көкөттөргө убаһатыгар хап-хара буолаллар. Уонна бу сааһа сыттаан аайы сырдаан иһэр, сырдаан иһэр. Аҕаларын курдук буолан хаалыахтарын сөп диэн. Аһа буолан хаалыахтарын сөп. Кыһыттар убайдабыт инньэ дииллэр этэ. Куулата, кырыата, халдьаайык тыа хаһына диэн. Ону биир тылынан сылгы тугун биирдэ батара тээспиттэр диир курдук. Били дириҥ ис хоһоонноох этии. Аһа. Айылҕаттан тутулуктаах диэн буоллаҕай. Оннук аһа. Тыйдар да? Тыйдар аа. Киевушай, били Оны бу илиигэ үөрэммит курдуктар кинилэр өйдөөхтөр диэриэ. биэлээх биэлээн иҥин ыытабыт атырга. Бу быйыл туохпут оноҕоспут эдэр. Бу Халыматтан кэлбит атыыр Ньургун диэн ааттаах. Халыма тиибэ. Тэбилин көрүөхпүт көрөр эрэ консола сыгыта тиибэ баату. Аха, Өлөөкө күөл. Баар да. Булла да. Чоккайдар эбит да. Чоккайдар булла. Бие хаан тустарын тириэрдэн аҕалабыт. Уонна Халыма Кыргыта диэн оттон били сылдьа сирэдаатынан тулуурдаах диэн уонна усталаах уонна атаҕа үрдүк. Үс соноҕо буолбуппут. Анааҥыбытын дьоллоох диэн ааттаабыппыт. Бүтэһик халымаҕа түбэспиппит дьоллоох дьоҥҥо түбэстин диэн дьоллоох диэн ааттаабыппыт. Эмиэ үчүгэйдик сылдьар диэ. Үчүгэйдик сылдьар эмиэ сүүрдүрэн. Бу маннык утары сүүрээн оччоҕо хамсыыллар. Эмиэ баата Технология да, тактика. Хаһан да ханна да тэрилтэ, хаһаайыстыба салайааччыттан улахан тутулуктаах. Хорообут хаһаайыстыбаҕа ыһыллыы кэнниттэн олохтоох, кыахтаах ыччат Прокопий Романович Плотников дьон-сэргэ билэринэн Прохор кэлбитэ. Дьэ кини дьону түмэн, иэстэн-күүстэн тахсар суолу тобулан, хорообут хаһаайыстыба иккис тыынын ылбыта. Бэрэниилээх, сахалыы мындыр, уһуну-киэни толкуйдуур, үтүө майгылаах салайааччы хаһаайыстыбаны атаҕар туруоран, үүнэр-сайдар суолун тэлэн биэрбитэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьоннор бу Прохоры билэр буолуохтаахтар буо дии. Оннуттан бу кини Прохор уола аҕатын дьыалатын, үлэтин салҕаан бу хорообут хаһаайыстыбаны билигин бу салайан олорор. Бүгүн биһиги сылгытыгар сырыттыбыт. Түс сүүсчэкэ Төбөлөөх. Төбөлөөхчө. Ото ыанар ынахпыт төһөнүй? Ыанар ынахпыт 106 Так төбөлөҕүнэн эмиэ муостаахпыт 300-тэн тахха. 310 Ону хааччыйар сирдээххит, уоттааххыт дуо, оккут маскыт? Баар аһаан. Тыһыынчанан гаа баар. Онно хаамыйыттан республика биллэринэн туохтаахпыт. Мелиоративная. Мелиоративная система бар. Нүөлсүтэр дии? Нүөлсүтүү диэн буолан ол баар буолан окко проблема суох. Өтө хаһысы бизнес буолах Ити сыыһа туох өйдөбүл. Ыллын ол үчүгэй баатылын аҕатластым көрдүм байдым диэн буолбат. Ты хаһайсыбыта бизнес буотах буолла тугуй? Ты хаһайсыбыта диэн социальный туох буолла хайысха буолла Нэһилиэккэ наадалаах үлэ миэстэтин таһаарар. Аһынан хааччыйар. Урут кота хуй сылдьахтан бүтэ буолла. Хаһайсыбалаах нэһилиэк хайдар. Дьону хатар, үлэнэн хааччыйар. Ыскыпык алаасаһы кытта оҕо хорообут биэһинчэ үлэ миэстэтин хааччыйар. Таһааран олорор. Ото ону таһынан ити Нэһилиэк дьаһалтатын кытары, оскуоланы кытары, барыларын кытары бииргэ үлэлиигит буоллаа Бииргэ дии. үлэлиибит, көмөлөсүһэбит. Үчүгэй. Onun түгэнэн туһанан эмиэ махтаныам этэ. Администрациябытыгар, оскуолабытыгар. Икки базанан үлэлиибит. Хорообукка бэйэтигэр Уһун Алаас диэн учаастакка базалаахпыт. Уонна бу Харбатахха бу Кыыллаах диэҥҥэ бу базалаахпыт. Уонна иннэ Хатыҥ Күрүө диэҥҥэ саҥа базалаахпыт эмиэ. Онтуйбут үлэҕэ киирэ илик. Күрүөтэ иһитэ суох. Хас үлэһиттээхпитий? Биэс үлэһиттээхпит. Сүрүннээн манна Харбатахха икки үлэһиттээхпин. Филиппов Григорий Семенович диэн уонна Атлааһа Пааска диэн. Уонна антах Хорообукка үһүөбүт. Дьэ маннык бары бииргэ сылдьабыт. Хамнаспыт үчүгэйдик да кэлэр бу кэнники бириэмэ уонна оттон испиэс таҥаспыт иһин туохпут барыта аппыт тээбиринэ туохпут барыта баар. Туоххутун кэнэҕэскитин арыый хайдан Аныгы технологияны ити квадрокоптер иһин диэбит курдук киллэрэн ошейниктар иһин хайаан хапсыы үлэбитигэр арый чэпчэтиилэри көрсөр курдук саҥа туохха хайыыккына. А так үксү сүрүннээн биһи уркулуу олоробут. Ат уонна Дьэ хайдыаххыт буоллаҕа дии. М, Билигин хайдыа холобура уже толкуйдар бааллар буоллаҕа дии. Баар буоллаҕа дии. Аны билигин үп-харчы эрэ боппуруоһа быһаарылыннаҕына да. Оннук боҕо буоллаҕа дии. Хорообукка сылгыга племенной үлэ ааспыт үйэ аҕыс сылларыттан саҕаламмыт. Ол эрэн кэнники ыһыллыы кэмигэр тохтуу сылдьыбыт. Прокопий Романович Плотников племенной үлэ хайаан да ыытыллыахтаах диэн 2012 сыллаахтан плем үлэ саҕаламмыт. Ол түмүгэр 2023 сыллаахха сылгыга плем собуот ыстаатуһун ылаллар. Маныаха сүрүн үлэни тэрийээччи, көмөлөһөөччү Саха агроплем тэрилтэ. Плем объединение диэн этэ дии, онтон уларыйаннар ГБУ Саха агроплем диэн буолбуттар. Олор бу кумааҕы дьыалатыгар селекционнар тугу кинилэр күүстээх төһүү буоллахтара дии. Даазабааннык бааза дааннык барыта кинилэргэ эрдэттэн баар буолан ону өрө көтөҕөн, ону сөхсүтэн. Кинилэр били селекционнай үлэ туохтара буоллаҕа дии үөрэхтээхтэрэ сүбэлэринэн, амаларынан, күүстэринэн, көмөлөрүнэн оттон бу хаһаайыстыба конзаводка тиийэр хайаатыбыт. Үүннүгүт Үүннүбүт аһа. Онон махталбыт улахан Саха агроплем үлэһиттэригэр. Кинилэр сүбэ наһаа спокойнайдык сүбэ буолбахпаттар эппэттэр диэбиккэ сыһыаны халтыттан биһиэхэ да баар буоллаҕа дии. Ону бу удьуор бу маннык буолуохтаах, бу удьуор маннык буолуохтаах диэннэр кинилэр сүбэлэринэн амаларынан. Уонна мин сокуос оттон төһүү күүс буолар буоллаҕа дии хаһаайыстыбаҕа. Аннык ээ. Бу хаһаайыстыба маннык бу плем буолары ынырык уруккаттан үлэлииллэр этэ. Оччолорго да эмиэ плем диэн тута сыртахтара дии. Ону ол Андреев Прокопий Семенович диэн хатыганик баар этэ. Ол кини хаҥаттан буолла. Өссө кини инниттэн эбитэ дуу. Уонна Уукун Вадим иин диэн ону кырдьаҕас сылгыһыттар бааллар этэ. Олор бу бу көрдөххө да көстөллөр баттым оннук. Дьүһүннэри биир өтө олор таллахтара дии. Олор ол туппуттарын бу биһи баччаҕа аҕаллахпыт дии. Ыһыктыбакка дии. Прокопий Семенович кэнниттэн Клавдия Кимовна Красильникова, онтон ол бу Степан хайатаҕа дии. Кини ыһыктан испэккэ хомуйан имии. Ону ол баһан үлэ барбыт эбит дьиҥинэн быһанаатахха. Ону утарсыы да баар этэ. Ол кырдьаҕас да сылгыһыты утарсаллар этэ. Ону бэйдэр уоттар кытта сылдьар буола сылдьар умбуһалаах туу дьиһаныгын хороҕор бардахта барсабын көрсөбүн буолла. Оттон эн сүбэҕин туххун ылаллар буоллаҕа дии. Ото боҕо ылаллара да буолуо гына Төһөнөн билэ сатыгын да оччону эмиэ билбэтин элбэх курдук буолан иһэр быһыылаахча. Биттэн бит тахса турар да? Биттэ бит тахат иһэр уонна туох буолла Биһи ыһыгы көрө сирбит атын, бу аттынаада нэһилиэкпитигэр улахан сирдээххэ эмиэ ыһыгы көрөр проблемалар атын буолар. Биир проблема буолбатах. Холобура, хоту ыһыгы көрөр дуу, манна ыһыгы көрөр дуу, хоту киһини вообще атын буолар. Бу кыраас баайга бачча баһылганы тутуох диэтэхэ эмиэ туора дьикти буолла. Ити забойга иһин оскуола оҕолорун аҕалар буолла. Учууталлаах иһин кэлэллэр. Ити Владислав Петрович диэн дириэктэрбит ол хайыыр. Аҕалан маннык суунньук курдук учууталлаах кэлэн онно астаһаллар. Онно көрдөххө наһаа сүппүт диэн суох буоллаах. Үчүгэйдэр олох үчүгэйдэр. Ээ, оҕолор диэ. Сыһыаннаахта бааллар. Ол аата Инники ыччаттарбыт иһин сылгыга да һыстах курдуктар диye. Аа, бу маны сүөһү диэн олох көрбөтөх иһин дьоно сүөһү ииттэбит иһин дииллэр этэ Онно онно сылдьар этим аан бу. Хата киһи соһуйар диye. Аа, киһи соһуйар сүөһүлэниэхпин наада иһин диир дьонно бааллар. Сөпкө токуйдулар буллаа. Аа, эдэрдэр ону хайаан эрэлэргэ. Аны туора маннык хайдах киһи хайыы буолар онно. Туора чугас баар хотор бум буолаары гыммыт түөдүн эдэрдэр хайдах эрэ барыах курдуктар сүүһүгэ. Холобура биһи оҕолорбутун барытын үөрэттэрин наар ыыта олордохпут дии. Билигин буолан норуот атын туора маннык партия буолсан туора төлө барыан наада, туора сокуон таххыан наада дуу хайдах дуу чэ туора баар баалаах. Баҕар үөһэттэн айыыларбыт өбүгэлэрбит оҕолорбутун ыыта сатыыллара буолуо. Оннук да буолуон сөп буолла. Дии? Туох барыта өйөбүлтэн, көмөттөн саҕаланар. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ уонна Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата бары өттүнэн хорообут хаһаайыстыбаҕа күүс-көмө буолаллар. Бу кэнники сылларга министиэристибэ үс трактор, комбайн биэрбит. Маны сэргэ сылгы баазатын тутуутугар конкурска кыттан кыайыылаах тахсан, Хатыҥ Күрүө диэн учаастакка саҥа бааза тутуллубут. Оттон маннык дьиэҕит суох да? Бутугуй? Хлеб биэрэрмэ. Тоҥо хаалбыт. Да? Оо, томмото бөһүйбүт диэн буолар. Ээ, бөһүйбүт диэн. Оттон да, тоҕо иһи манна дьиэҕит ол ол дьиэ турар дьиэ үчүгэй баҕайы. Ата тиги былыргы баазабысы Аха. ити Саҥа бааза баар. аварийна турукта Тутуллубута. Аха. Тугу үлэҕэ киирэлик. Күрүөтэ хитэтэ буолла. Аа. Баазата бэйэтэ бүппүтэ, били тас күрүөтэ. Бүтэлик диэ. Оттон да. Олорор уолаттар бааллар манна олороллор. Дьиэлэрэ манна баар. Бу ки уол баар, бу Григорий Семенович Филиппов диэн. Аха. Э манна бу баазаҕа олороҕун дьэ. Бу дэриэбинэ. Били дэриэбинэ. Э дэриэбинэ дьэ. Бу бу уол эмиэ онно олорор. Иккэннэри баран ыалдьыттыаххын сөп билигин. Иккиэн манна олороллор. Биһи Хорообуттан кэлэ сылдьабыт. Аха. Балар манна кыһыннары олороллор. Ото дьиэлэр ханна баарый? Ээ. Ээ. Кылгыһыттарга кэлэммит итии чэй иһэбит Саша дьин кадыры айылҕабыт кадыры бүгүн сылаас үчүгэй баатын турда кырдьаннар Сылгыны сайыннара хатыр дьоннор бу турдахтара көрүн. Сылгы атмосфератын эттинэн хаамынан билэ сылдьар. Оттон кырдьык ханнык ээ сылгыһыт диэн хайдах буолуохтааҕын да? Бүгүн эһэ кэлэргитин анаабыт курдук күммүт турбут кымнаан биэрдэ дии ол. Оннук эбит ээ. Чэйдэрим инигэһиин. Арай манна эһиэхэ 4 градус эбит буоллар хин биир божулэҕитин маннык жытаҕыт. Маннык же биэһэн буоллун, алтуон буоллун, хин биһиги. Уонна маннык чэйдиигит. Эми маннык чэйдиибит. Бурулатыы буо буолабыт. Дьэ бу курдук Харба атах учаастакка сылгы араарыыта бэрт тэтимнээхтик ыытыллар. Бэтэринээринэй зоотехническэй үлэ өр сылларга үлэлээбит, уопуттаах специалистэр сатабылларынан сып-сап барар. Бу буоллаҕа идэни баһылааһын. Бу таҕыста. Бу идентификационный нүөмэр сылдьар. Бу үйэтин сааһын тухары уже манан нүөмэрдэннэ. Уонна бу ветеринарнайга программаҕа көстөр. Отон ити тимир, ити нүөмэрдээх тимир бу киирдэ дии? Аа, бу төбөтүгэр маны кыра микро микро типтаах. Онно туталлар. Эрийдэхтэр ийэлэриттэн арахсан айманаллар да ти? Аха, айманымналар. Ээ, барахсаттар. Суоскалартан маттахтара дии. Аа, барахсаттар. Ийэлэр эмиэ айманаллар да ийэлэр улаханнык аймамматтар да. Айманаллар. Ол тула дьиэ дьаакы бу сылдьаллар дии. Аа. Оны баазаны тула сылдьа түһэн бараннар, аттаһын ахтылҕаннара хайыы буолла. Атыыр идьэ барар бу да аттаһын? Идьэ барар аа. Аавакка туруохтара да. Атыктааннар. Отон даны стресс ыланнар ин, стресс лахтылдара болуу дуу. Ата ылаллара буолу буолла. Оны Билбэппит буо дии. Суох буолла. Ата ылаллар буолла Онтон сылгыһыттар ханна да тиийдэххэ, бэрт ыраас санаалаах, үтүө майгылаах дьон. Кинилэр тымныыны-куйааһы аахсыбакка, ис сүрэхтэриттэн сыспай сиэллээх элбиирин, саха төрүт дьарыга сүппэтин туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар дьон. Кырдьыга даҕаны сылгы куттаах дьон. Маннык дьон хаһаайыстыба сүрүн тирэҕэ. Постоянно олорор уолаттар бааллар, манна олороллор, дьиэлэрин манна баар. Үөрэттилэр, бэлэмҥин да? Аха. Бэккэ да Да. Бэйэҕит наһаа үчүгдүк бараҕытчы. Туох баайбыппытта. Тугунар хатаабатын быһылахта. О, хатаатын дии. Табылынна. Хомойдум я баска барбатахтары. Аны баттах сүүрэн барахтары дии ханаабытым. Хорообут хаһаайыстыба инникитин да ыарахаттартан толлубакка, сайдыы суолун тутуһан, дьонун-сэргэтин туһугар үлэлии-хамсыы турдун. Нэһилиэккэ маннык хаһаайыстыба баар буоллаҕына, ол нэһилиэк олоҕо туруктаах уонна чэгиэн буолар.